lferḥ d ameqqran ara d-neqqim akka yid-wen si tura alammi d ttnaṣfa n wass, di tedwilt tacerɛit i wass-a n lexmis. D win ad d-yerren merra f iseqsiyen-nwen deg uḥric-agi n ddin, Burbiya, Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, anda tzemrem ad tessiwlem u tettekkim yid-neɣ di tedwilt ɣer sin n wuṭṭunen n tilifun n Ṛṛadyu n Tizi Wezzu, ɣer 026 22 90 41, ɣer 0 26 22 90 44. Nruḥ srid, neṭṭef aseqsi amenzu neɣ asiwel amenzu di leɛḍil, ad t-id-yeṭṭef rfiq-nneɣ Lyas Raḥani. Ad nruḥ srid u ad neṭṭef asiwel amenzu di tedwilt n wass-a. Nasima seg Ɛeẓẓugen. Nasima, ṣbaḥ lxir. Alo, ṣbaḥ lxir. Axir weltma. Ɛeslama ya madame. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Aql-ikem srid ak Ccix Burbiya, efk-d aseqsi-m a Nasima. D'accord. Alors, nekkini d taxeggaḍt. Alo. Anɛam a Nasima, nsellem-d. Nekkini d taxeggaḍt, alors ssneɣ yiwet teqcict kan akkagi, zemreɣ ad d-iniɣ d tameddakelt, d mmi-s xalti. Demande-iyi-d ad xedmeɣ lqecc i teslit-nsen. Voilà. Après, taqcict-nni ur tt-ssineɣ ara vraiment, mmi-s xalti-agi d-truḥ. Alors, xaḍeɣ-as, yewwi-yasent mmi-s xalti-agi. Après, amek i texdem, mɛa lweqt ssneɣ, tenna-yi-d puisque xedmeɣ couturière, fetḥeɣ l'atelier, tenna-yi-d ad ruḥeɣ ad ḥefḍeɣ. Truḥ-d ar dagi ad teḥfeḍ normal, après amek i texdem, umbeɛd mmi-s xalti-agi, teẓriḍ la famille sɛan akk les problèmes. Sɛant akk les problèmes, les familles. Alors, yeḥka-yasent acu yellan les problèmes, liḥala f xwali, yeḥka-yasent akk les problèmes. Après, asmi tt-id-découvriɣ, ur yeɛǧib ara amek i tettbuji, nniɣ-as ad tḥebseḍ. Alors, tettaxer normal. Après, truḥ tenna-yas i xalti, xalti nekkini, tenna-yas comme quoi zeɛma nekkini, amek ad d-iniɣ, ma zemreɣ amek ad d-iniɣ awal-agi comme quoi ccɣel diri-yi, fehmeḍ, teffeɣ, thedder fell-i comme quoi lehdur ur nlaq ara. Par exemple, amek ad t-id-iniɣ, tteffɣeɣ s yergazen, tfehmeḍ-iyi. Voilà. Après, comme ben, xalti-agi tɛawed i uxxam n xwali. Après, ccɣel xwali ttmuqulen-iyi-d autrement. Fehmeḍ? Après, ussan-agi, après, yemma iɣaḍ-itt lḥal, yessetma iɣaḍ-itent lḥal, xalti quand même, qqaren-ak zeɛma ma tedɛa-yak yemma-k, ruḥ ɣer xalti-k. Après, comme ben, ça fait pas longtemps, xalti-agi yeɣli-as-d lbibi. Fehmeḍ? Yeɣli-as-d lbibi, qrib i temmut. Après, yemma tura ccɣel d yemma, f yemma, yemma tura teḥṣel. Tenna-yak après akk ayen i tehder fell-akent, nettat ad truḥ normal, tenna-yak ad ruḥeɣ. Après, umbeɛd txemmem, tenna-yak xaṭi. Après, tenna-yas weltma akk ayen akk i d-tessufeɣ akk lɛib, ayen ur lḥaǧa nlaq ara, d xalti, quand même, ul i teṣṣer, dɣa i tefḍeḥ. Ruḥ tura xedmeɣ annect-nni normal, ma ilaq ad texdem akkenni. Tfehmeḍ-iyi? Après, tura meskint yemma ccɣel d aḥṣal i teḥṣel, tenna-yak ad ruḥeɣ ɣur-s d ṣṣeḥ d weltma, mi d ɣef yelli i texdem akken i d-tessufeɣ akk annect-agi. Après, tura wellah ma ẓriɣ amek ara xedmeɣ, tenna-yi-d sawel, ad waliɣ amek ara xedmeɣ, ur ẓriɣ ara. Nasima, qqim-d akka yid-neɣ ɣer taggara, akka kra n lweqt ad tesleḍ i tririt ɣef usteqsi-agi-inem. Qqim-d akka yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Ad nruḥ srid u ad neṭṭef asiwel nniḍen a ccix. Dima ɣer 026 22 90 41 44. Yella usiwel nniḍen a Lyas, alo, ṣbaḥ lxir. Alo, axir. Ɛli, ṣbaḥ lxir. Merḥba yes-k a Ɛli. Ɛli, si Larebɛa n At Yiraten. Merḥba yes-k a gma, aseqsi-k. Eh bon, sawleɣ-awen déjà, ur ẓriɣ ma tecfam neɣ ala. Asmi d-ḥkiɣ akken ɣef weltma belli tehlek, ssiḥr et tout. Beɛd ass-nni yenna-yi-d ccix, ur ẓriɣ est-ce que wagi yellan ass-agi, parce que tura i d-kecmeɣ. Docteur Bouyziri i yellan ass-nni. Alors, ur ẓriɣ ara est-ce que, parce que yenna-yi-d ma ad k-ɛawneɣ et tout, pour m'orienter, rraqi neɣ acu. Mbeɛd, bon, j'ai essayé de l'appeler, ça sonne, ça répond pas. Mbeɛd, si c'est possible, ǧǧiɣ numéro-iw, il me contacte, bac i yi-conseiller f rraqi neɣ ḥaǧa. Ncallah, a Ɛli, qqim-d akka yid-neɣ, berra usawaḍ deg urfiq-nneɣ Lyas, ruḥ di lehna. Ad nruḥ srid u ad neṭṭef asiwel nniḍen, dima ɣer 026 22 90 41, 026 22 90 44. Di leɛḍil ad d-iṭṭef rfiq-nneɣ Lyas asiwel nniḍen a ccix, ad neɛreḍ ad d-nerr f useqsi-agi n Nasima. Nekk d taxeyyaḍt, tessen yiwet teqcict, txiḍ-as taqsiṭ. Nṣeḥ. Nek uɣal d sin akin tuɣal hedder fell-as s wayen ilaqen ara. Nek xalti-agi yessiwḍen lhedra s axxam-nsen, thedder fell-as, nek ussan-agi iɛeddan teɣli-as s tadist, nek yemma teḥṣel amek i texdem, ma truḥ ad tɛawen-itt, teqqim yid-s, neɣ ad tejbed iman-is xaṭer tmeslay ɣef yelli-s. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah, yeɛni, d iseqsiyen akk igerrzen, ncallah, yella nawal. Yella usiwel. Maɛlic, ad nebdu s-is. Ad nessuref kan Nasima. Maɛlic. Ar deqqal ad nuɣal ar useqsi-nnes, ɛla xir. Alo, ṣbaḥ lxir. Alo, lxir fell-awen. Tafat seg Waḍiyen. Tafat. Lxir fell-awen. Lxir, lɛafiya, lxir, lxir, lxir. Lxir, lxir, a ccix, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, leɛnaya-k. Anɛam. Alors, nekkini aql-i s uxxam-iw, s urgaz-iw, s warraw-iw. Acu kan, asmi i d-usan xeḍben-iyi, yeɛni baba, c'est-à-dire, yecreḍ lehna. Nitni, y a pas de problème, nnan-ak d ayen i yellan. Nnan-aneɣ-d, ccɣel ma tewwḍeḍ dinna, kul yiwen ad yeddem axxam-is. Umbeɛd yuqel, ma nekkini ma ddmeɣ axxam-iw, neɣ ur ddimeɣ ara axxam-iw. Acu kan, wwḍeɣ ɣer dinna, ufiɣ ccɣel wayeḍ cwiya kan. Diɣen ilaq argaz-iw, mi ara d-yawi la paie, ilaq ad tt-yefk akk i yemma-s akked baba-s. Nekkini, ad tt-yefk akk i yemma-s akked baba-s. Umbeɛd nekkini ma ruḥeɣ ɣer ṭṭbib, ilaq ad as-iniɣ efk-iyi-d. Ma teḥwaǧ yelli neɣ mmi, ilaq ad as-iniɣ efk-iyi-d. Ur sɛiɣ, netta ak-iqqar nekk wigi d imawlan-iw, ilaq ad ten-qadreɣ. Meɛna nekkini ayen i ḥwaǧeɣ irkelli. S argaz-nni-inu, ayen ḥwaǧ n warraw-iw, nezga nxuṣṣ-it. Ma fkan-aneɣ-d aha nečča, ma ur d-fkin ara aha neqqim. Akka neqqim, netta, wagi ur ẓriɣ ara. Qqareɣ-as hḍer, qqareɣ-as tikwal icreɛ Rebbi, ini-ak ilaq lḥeqq ad tefkeḍ i warraw-ik akked tmeṭṭut-ik, netta yeqqar ur zmireɣ ara. Tura ass-a wagi d ṛṛay, tamɣart-agi d lḥeqq fell-as, la paie n mmi-s ad tt-tawi nettat. Ur zmireɣ ad ruḥeɣ ɣer ṭṭbib, ur zmireɣ ad dawiɣ, armi i d-wzen nettat, neɣ mačči d lḥeqq wagi, atan ɣur-k wawal a ccix, di leɛnaya-k ftu-yi-d. Tanemmirt a Tafat, qqim-d akka yid-neɣ ar deqqal ad tesleḍ i tririt ɣef useqsi-agi-nnem, ad neṭṭef asiwel nniḍen, dima ɣer 026 22 90 41 44, yella usiwel nniḍen, Lyas, alo, ṣbaḥ lxir. Alo, axir? Alo, axir? Alo. Axir a gma? Voilà, d'accord, ccix. Ulac uɣilif, a gma, aql-ik srid deg ccix Burbia, efk-d aseqsi-ik. Axir a ccix, ɛeslama. Axir, lɛafiya, sslama. A ccix, moi, cuf, li f teqsir, zeɛma truḥeḍ, ṣalat lqaṣr, qaṣr ṣṣalat, anɛam. Est-ce que tẓallaḍ qbel ad yelḥeq lawan, neɣ après? Acu tẓulla? Taẓallit ṭṭhur, lɛaṣer? Mhay kan a ccix, ki je taxi, ruḥ zeɛma ad d-iḍ ar Wehran. Yeṭṭef-iyi ṭṭhur akked lɛaṣer. Mi bḍa zeɛma lɛin tefla, yebden fell-i ṭṭhur. Est-ce que tẓalla ṣalat teqsir, neɣ tẓalla ṭṭhur normal akked wiyaḍ, neɣ d rnu ṣalat teqsir lɛaṣer? Nɛam, ad d-nessefhem, ncallah. Ṣaḥit a ccix, barakallahu fik. Jazakallah. Tanemmirt a gma, ar deqqal ad tesleḍ i tririt, ruḥ di lehna. Neṭṭef asiwel nniḍen, dima ɣer 026 22 90 41 44, yella usiwel nniḍen, alo, ṣbaḥ lxir. Alo, axir? Alo, bonjour. Axir a gma. Salam ɛlikum. Salam ɛlikum. Salam ɛlikum, ad seqsiɣ kan, yeɛni, ma ulac aɣilif. Aql-ik srid ak Ccix Burbia a gma, efk-d aseqsi. Barakallahu fik. A Ccix, salam ɛlikum. Salam wa rahmatullah, salam fell-ak. A Ccix, leɛnaya-k, sɛiɣ-d aqcic. Anɛam, Allah ibarek. Donc, nedreɣ, ibarek fik, nedreɣ, ma sɛiɣ-d aqcic ad zluɣ azger. Anɛam. Très bien. Umbeɛd bɣiɣ ad xedmeɣ lɛaqiqa. Est-ce que ilaq, bon, ad zluɣ, est-ce que ilaq ad zluɣ axerfi, f lɛaqiqa, axerfi, tsemma lɛaqiqa-nni, est-ce que yeǧuz ad s-ččeɣ seg uzger-nni après, ma s-ččeɣ akka xedmeɣ lwalima, est-ce que yeǧuz ad rnuɣ ad s-ččeɣ seg uksum n uzger-nni? I lɛaqiqa, tebɣiḍ ad tezluḍ axerfi, ad ternuḍ azger, neɣ amek? Voilà. Tewwiḍ-d nniya ad tezluḍ azger, ad ternuḍ ad tezluḍ axerfi, akka? Semmeḥ-iyi, azger-nni atan nedreɣ-t, nedreɣ-t, nniɣ-d ma d aqcic. Mefhum ssual-inek. Tanemmirt a gma, ruḥ ar deqqal ad tesleḍ i tririt, ad neṭṭef asiwel nniḍen. Yella usiwel nniḍen a Lyas? Ɛla xir. Dima nettaṭṭaf-d isawalen-nwen ɣer 026 22 90 41, 026 22 90 44. Alo, ṣbaḥ lxir. Axir. Alo, axir a gma. Alo. Axir a gma. Axir, ɛeslama-nnem. Muccu ɣalib, bɣiɣ Ad tekka di tedwilt-agi-nwen. Ulac uɣilif, asawaḍ ɣur-k a gma, efk-d aseqsi-k. Irbeḥ. Allô. Anɛam, ad k-nsel, ad k-nsel. Sslam ɛlikum. Sslam wa raḥmat Llah. A ccix, bɣiɣ ad k-seqsiɣ ma ulac uɣilif. Anɛam, ulac uɣilif. Sɛiɣ yiwen umeddakel-iw, c'est un commerçant. Alors, netta, commerçant, c'est un commerçant, mais yettinvesti idrimen-is, yella wanda tikwal idrimen-is ttblokin-asen akkagi d crédit. Alors, nekkini sɛiɣ une somme d'argent, yenna-yi-d, ya weddi, tura ma tebɣiḍ, ma tzemreḍ ad iyi-tt-id-tefkeḍ, ma ihwa-yak. Yenna-k ad iyi-tt-id-tefkeḍ, ad tt-xedmeɣ, tsemma di lcommerce-agi, u ad s-fkeɣ lfayda-inek. Est-ce que yeǧuz ccɣel-agi neɣ ur yeǧuz ara? Anɛam, ad tesleḍ tiririt tura. Mefhum, aseqsi-inek. Barakallahu fik. Jazakallah. Barakallahu fik. Tanemmirt a gma Rqaḍ di tririt, ad nruḥ srid u ad d-nerr ɣef yiseqsiyen i d-neṭṭef deg uḥric-agi amenzu a ccix. Yella usiwel nniḍen. Maɛlic, ad t-id-nkemmel, incallah. Ad t-id-nkemmel kan ɣef tikkelt, yella usiwel. Allô, ṣbaḥ lxir. Allô, axir. Allô. Axir a weltma. Axir, ça va. Lḥemdullah. Lḥemdullah. Aseqsi-m a weltma. Asiwel-iw a ccix. Anɛam, anɛam a yemma. Bonjour, axir. Axir lɛafiya, bonjour. Bonjour, semḥ-iyi, nekkini ɣliɣ ur k-ɛniɣ ara. Ad kem-icfu Rebbi, incallah. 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 Après, ẓẓalleɣ tayemmum, mbeɛd tayemmum, après lqibla. Ur qbileɣ ara, mbeɛd lqibla, non. Mačči ɣef lqibla i ttẓallaɣ, normal neɣ ala? Yeɛni tettɣimiḍ di lqaɛa neɣ deg wussu, amek i tettẓallaḍ? Deg wussu, deg wussu zemreɣ ad beddeɣ. Ur tezmireḍ ara ad tbeddeḍ, anɛam. Ad tesleḍ tiririt, incallah. Nqal ad tesleḍ i tririt, a yemma, ruḥ di lehna, nuɣal armi d iseqsiyen amenzu n weltma-tneɣ Nasima, ccix, amek d taxeyyaṭ, neɣ yiwet teqcict, xedɣ-as lǧihaz n teslit-nsen. Syin akken, tewwi-tt-id ɣur-s txeddem, tettɛellim akka lḥirfa n lexyaḍa. Tenna-k syin akken tuɣal thedder fell-i s wayen ilaqen ara. Tenna-k tessen xalti-s, tessiweḍ-as lhedra. Xalti-s-agi tessiweḍ lhedra i uxxam-nsen, kkren akka imenɣan, neɣ les conflits gar twacult. Tenna-k ussan-agi ineggura, xalti-s teɣli-as tadist. Tenna-k yemma tɛewweq amek ad texdem, ma truḥ ad tefk afus n lemɛawna, ad tɛiwen, ad tbedd yid-s, neɣ ur tettruḥu ara, puisque tehder ɣef yelli-s. Anɛam. Aseqsi-agi, yeɛni, nezmer ad t-negzem, amek i qqaren akkagi, ɣef iḥricen. Aḥric amezwaru, d lxir i texdem tameṭṭut-agi, neɣ taqcict-agi, i d-isawlen texdem lxir. Tewwi-tt-id, teslemd-itt, yeɛni lḥirfa-agi n lexyaḍa, tesɛa lajer ɣer Rebbi sebḥanu. Axaṭer yiwen ma yexdem lxir, ur ilaq ara ad yendem fell-as. Nekk walaɣ-tt d tin ur terkid ara iman-is i wakken ad tettɛellem, nekk tettbuji s waṭas. Swaswa, walakin bɛadina ayen i texdem n lxir, ur ilaq ad yendem yiwen fell-as. Axaṭer tzemreḍ ad txedmeḍ lxir, medden ad k-t-id-rren d ixmir amek i qqaren, walakin Rebbi sebḥanu ad k-iǧazi fell-as. Ɣef wanect-agi yiwen ma yexdem lxir, lḥaǧa tamezwarut, ilaq nniya ur tt-yettbeddil ara, u Rebbi sebḥanu yettwali aṭas ar nniya, u Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: إنما الأعمال بالنيات, netta tewwi-tt-id s nniya, tessexdem-itt ayen i twala kra n wussan, telmed, tetɛellem, tagi d tamezwarut, ncallah Rebbi ad tt-iǧazi ɣef wacu i texdem. Aḥric wis sin, neɣ deuxième partie n useqsi-agi, c'est que taqcict-agi, ula as-terr lxir, tuɣal thedder fell-as, yeɛni, en plus, la famille, la famille, c'est très grave, hein, daymen nettɛawad-itt-id, wigad, yeɛni, ccuyux n dagi daymen ttɛawaden-d, ma tili lɣiba-agi, nnamima di twacult, c'est plus grave. Ayɣer? Xaṭer tagi d xalti-k, tagi mmi-s n xalti-k, tagi d yelli-s n ɛemti-k, tagi tettgezzam ṣṣila n ṛṛaḥim. Tettgezzam, ma tili i awal n diri, neɣ yiwen ad tcewheḍ, ad d-tiniḍ ayen ur yellan ara deg-s, u lḥaǧa, yeɛni, i iḥerrem Rebbi aṭas, aṭas. Ilaq ad tẓer tagi, ma yella ad tsel tesɛa ddnub ar Rebbi sebḥanu. U Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ihḍer-d yiwwas ɣef lɣiba, ibeyyen-d acu-tt, yenna-d: أن تذكر أخاك بما يكره. Yeɛni من وراء, yeɛni ظهره. Yeɛni ad tt-id-tewteḍ si deffir. Akkagi texdem taqcict-agi, d ayen n dir, d ayen iḥerrem Rebbi sebḥanu, u yemtel-d Rebbi Lqur'an Lkarim win ay yeččen aksum n gma-s, am win yeččan aksum n gma-s ḥay, yeɛni netta d amuddur, u Rebbi iḥerrem. Yenna-yak: أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. Yenna-k amek ur tezmireḍ ad teččeḍ aksum n gma-k ma yemmet, i iḥerrem Rebbi ad teččeḍ aksum-is ma yili yedder. Tagi d tamezwarut. Tis snat, idan tagi teɣli di lḥaram, ilaq yiwen ad itub ar Rebbi subḥanu, u ttawba dagi, ilaq ad iẓer yiwen. Ttawba ilaq ad tḍelbeḍ ad k-isemmeḥ, mačči kan akked Rebbi subḥanu. Lmeɛṣiya ma tili gar-ak akked Rebbi subḥanu, Rebbi ad k-tt-isemmeḥ. Walakin ma yella tḍelmeḍ lɛebd, lɛulama qqaren-d ttawba tesɛa ccuruṭ. Ttawba tesɛa ccuruṭ. Ccerṭ amezwaru ad tendemmeḍ. Ccerṭ wis sin, ur tettuɣaleḍ ara ar ɣur-s. Ccerṭ wis tlata, ad tqeɛdeḍ iman-ik, ad tqeɛdeḍ ɣef ṣṣiraṭ mustaqim. Ccerṭ wis rebɛa, qqaren-d ma yella ddnub-agi txedmeḍ yesɛa, il est relié, icudd ar imdanen, ad tḍelbeḍ ad k-semḥen. Am yiwen tukreḍ, neɣ thedreḍ fell-as, neɣ tagi, wagi d lǧuz ttani, deuxième partie n useqsi. Wis tlata, i yeɛnan xalti-s, neɣ akked yemma-s, ṭabɛan, tenna-d tura, nekkni ur d-neqqar ara yiwen yexdem ccer-agi, donc Rebbi iɛaqeb-it akka. Ula qa ad d-nini akka. Xaṭer timsal-agi d Rebbi subḥanu i t-ixeddmen. D lḥaǧa n Rebbi subḥanu, ma yebɣa ad ibtali yiwen, ad t-ibtali. Yak akka, iwakken ad t-id-yerr ar ubrid. Rebbi yettbtali lmumen, yettbtali win yeffɣen i ubrid. Ma yella yiwen yeffeɣ i ubrid, iwakken ad d-yuɣal ar ubrid, ad t-ibtali Rebbi subḥanu. Ma yella yiwen d lmumen i yella, iwakken Rebbi ad t-yessizdig, ad s-ikkes ddnub i yesɛa. Afagi libtila daymen d ṛṛeḥma n Rebbi subḥanu. Idan xalti-s-agi ma yella teɣli-as-d tadist, ur d-neqqar ara xaṭer-nni tenna-d akka neɣ akka. Wagi ur neqqar ara ad d-nini akka. Xaṭer yezmer Rebbi ad akk ibtali akken, ula d keččini neɣ ula d kemmini. Nekkni ad d-nini belli teɣleḍ, ilaq ad testeɣfer, ilaq ad teḍleb ssmaḥ. Ma d yemma-s, ma yella ilaq ad tt-id-tẓur, ad tt-id-tẓur. Nekkni neqqar-d daymen, وأتبع السيئة الحسنة تمحها. Rebbi d-yenna ara, yeɛni, ادفع بالتي هي، يعني، هي أسوأ neɣ بالسيئة، ادفع بالتي هي أحسن. Rebbi subḥanu daymen yettweṣṣi-d, ma yella yiwen ixdem-ak ccer, kečč xdem-as lxir. Nnbi ucbiḥ daymen d netta i d lmatal, nettak-it-id comme exemple, xaṭer c'est l'exemple parfait nneɣ, neqqar-d daymen ayen akk i s-xedmen iɛdawen, ayen i s-xedmen wid ijehlen n Qurayc, walakin netta ur sen-yexdim ara kif kif. Au contraire, yella yeqqar-as, a Rebbi, اهد قومي فإنهم لا يعلمون. Yeqqar-asen, a Rebbi, hdu-ten-id ar ubrid. Idan, tayemmat-agi, yemmat n teqcict-agi, ad tẓur xalti-s-agi, ad tɛawen, ad texdem, u ad s-d-tbeyyen belli teɣleḍ. Ad s-d-tbeyyen. Ma tehder xaṭer tagi d weltma-s, mačči d yiwet, c'est pas une étrangère. Yak akka, ad s-tini belli ayen akka i d-tennam ur yelli ara. Xaṣatan tenna-d belli tcewweh-itt ula di lɛirḍ, di ccaraf-ines, di nnif. U mačči d tamsalt, yeɛni, tamecṭuḥt, ma tcewwheḍ yiwen ad d-tiniḍ ayen ur yellan ara di nnif. U nenna-d ccahada-agi daymen neqqar-itt-id, Rebbi yeqqar-d, اجتنبوا شهادة الزور-agi. U Nnbi صلى الله عليه وسلم yeqqar-d belli من أكبر الكبائر. Ɣef annect-agi, ncallah, nettat atan nǧaweb-itt-id, ur ilaq ara ad teǧǧ tawacult, ha? Tagi d weltma-s, tqerreb mliḥ, Rebbi, yeɛni, iḥerrem i wakken ad negzem iẓuran, i wakken ad negzem idammen, ilaq yiwen ad d-iẓur, ula ma yella yiwen yeɣleḍ. Wagi d lejwab ɣef useqsi amezwaru. Ad nuɣal ɣer useqsi nniḍen, ccix, weltma-tneɣ Tafat, tenna-k nekkini zewǧeɣ, sɛiɣ argaz, tesɛa arraw-is, tesɛa taqcict d uqcic, tenna-k asmi i fkan imawlan-iw, tenna-k cerḍen lehna. Tenna-k mi d-leḥqeɣ s axxam n urgaz-is, tenna-k ufiɣ la paie-ines yettak-itt i imawlan-is, i baba-s d yemma-s. Tenna-k mi txuṣṣ-aneɣ tɣawsa, nekk d warraw-iw, ma nruḥ ɣer ṭṭbib, neɣ txuṣṣ-aneɣ lmakla, neɣ llebsa, tenna-k daymen ssutureɣ ɣer temɣart s lqis kan. Neṣṣeḥ aseqsi-agi, mi d-nenna lehna, neṣṣeḥ lehna. Walakin merra merra nekkni nettfeham lehna-agi amek nebɣa. Lehna yesɛa ccuruṭ-ines. Mi kra ad d-ifk yelli-s, neḍleb lehna kan. Lehna ilaq-as umi qqaren kra n ḍḍuruf, kra n ttawilat i wakken ad yili lehna. Ɣef wagi Nnabi صلى الله عليه وسلم asmi d-ihder ɣef lehna, yenna-d من سعادة المرأة أو من سعادة المرء, yeɛni i lehna n urgaz neɣ ssaɛada-ines, yeɛni anda tt-yaf, yenna-k الزوجة الصالحة, tameṭṭut yeɛni igerrzen, yenna-d المسكن الواسع, axxam iwesɛen, yenna-d المركب الواسع, yeɛni ma d-nini ṭunubil, yeɛni tura aṭas i yellan n nnuɛ n ṭunubil, lmuhim ad tili tewseɛ, ur txeddmeḍ ara fell-as, xaṭer ma d-taɣeḍ ṭunubil, ad tuɣal txeddmeḍ fell-as amek i yeqqar, ad tuɣal tafeḍ ara lehna. Nenna-d idan, Nnabi صلى الله عليه وسلم yeqqar-d belli من سعادة الرجل أو المرأة, llan kra n ccuruṭ, llan kra n ttawilat. Ur tezmireḍ ara ad tefkeḍ akka yelli-k, ad s-tiniḍ, netta ur yesɛi ara lxedma, netta ur yesɛi ara axxam, Netta ur yesɛi ara, ur yerkid ara. Netta lehna tesɛa ccuruṭ. Tagi d tamezwarut. Xaṭer ma d-nini lehna n ṣṣeḥ, akka Leqbayel i qqaren, ma fken, yani, ma yefk, yani, argaz yelli-s, ad s-yini, nekkini ḍelbeɣ-ak kan lehna. Walakin lehna-yagi ilaq, amek i d-tettas, tettas-d ma ilin kra n ttawilat llan, kra n ḍuruf. Ɣef annect-agi tura, yani, imawlan n teqcict-agi, ama argaz-agi i tt-yuɣen, ama d baba-s, ama, weɛden-tt, yani, fkan-as amek i qqaren akkagi tura, lweɛd belli ad tili, yani, terked tameṭṭut-agi, ad tili, yani, ulac acu tt-ixaṣṣan irkelli, mbeɛd ur tufi ara mliḥ akken. Wagi awalen ur ilaq ara yiwen, amek i qqaren akkagi, ad yuɣal deg wawal. Tagi d tamezwarut. Xaṭer aṭas, aṭas, uqbel zzwaǧ, ad s-yini ccerṭ, ccerṭ, qebleɣ-ten, après ad yuɣal di, yani, deg wawal. U Nnabi صلى الله عليه وسلم yella yeqqar-d: المسلمون عند شروطهم. Yani, ineslem n ṣṣeḥ d win yettaṭṭafen ccerṭ-ines. U zik qqaren argaz d win yettwaṭṭfen s yiles. S yiles. Yani, ayen ad d-yini, akken i yexdem. Zik, irgazen zik, ad tafeḍ ad iḍeḥḥi, yani, va faire un sacrifice seg yidrimen-is kullec, i wakken ur tuɣal ara deg wawal. I wakken ad iṭṭef, ama s-inin wihin d argaz, wihin d argaz n ṣṣeḥ. Uɣalen akka i qqaren medden. Axaṭer, ad s-yini wagi, atan ad ruḥeɣ ɣur-s, self-d idrimen, u ruḥ, ulac acu tugadeḍ. Fiɣer, axaṭer iqqar tidet. Axaṭer ur yeskiddib ara. Axaṭer ur yettwali ara deg wawal. Wawal. Ɣef annect-agi, nezmer ad d-nini belli Nnabi صلى الله عليه وسلم atan nezwar-d awal, belli ccerṭ ad txedmeḍ di lɛeqd, di lfatiḥa, ilaq ad teṭṭfeḍ. D leḥram, d ddnub, i wakken ad tuɣaleḍ ar deffir. Alamma kan tameṭṭut-nni i tuɣeḍ, neɣ tawacult-nni teqbel, tenna-d maɛlic, azrif-agi, lḥeqq-agi inu, tnazleɣ fell-as. Winna maɛlic, ma twala belli ur tezmireḍ ara, twala belli d lḥaǧa d taɛekkimt fell-ak, tenna-d tnazel fell-as, maɛlic. Ad d-nuɣal ar useqsi mliḥ-ines, anda tehḍer-d ɣef yidrimen n urgaz-is, teqqar-d belli yemma-s teqqar-as d lḥeqq i wakken i d-tefkeḍ idrimen-agi. Fi lḥaqiqa mačči d lḥeqq, tagi ad tt-id-nini, ad negzem kra lumuṛ. Lwaldin sɛan lḥeqq fell-aneɣ, n ṣṣeḥ, walakin ur sɛan ara lḥeqq ad k-inin, efk-iyi-d akk idrimen i d-tewwiḍ. Non. Wagi, yani, bɣa ad iniɣ, yani, d ḍulm, نوع من الظلم. Yani, yuɣal, ama d-iniḍ, ilaq ad sen-txedmeḍ lxir, wagi d iweṣṣa-d Rebbi fell-asen, وبالوالدين إحسانا, ad sen-txedmeḍ liḥsan, ad sen-txedmeḍ ayen i tzemreḍ, mi yezmer ara ma iḍurr-ik, ad k-ikkes akk ayen i tesɛiḍ, ad k-ikkes, amek i qqaren, taxriṭ-ik. Ukan d lebɣi, ad yili yiwen di tlemmast. Ad yeɛdel. Ad yeɛdel. Ad s-yefk i baba-s, akka akka, i yemma-s, u tameṭṭut-is ur tt-yettaǧǧa ara akken. U tameṭṭut-is tesɛa lḥeqq fell-as, xaṭer tenna-d as wagi d lḥeqq, wagi d lḥeqq-im. Argaz-im ad yexdem fell-am. Axaṭer ma yella ur yexdim ara argaz ɣef tmeṭṭut-is, anwa ixedmen ɣef tmeṭṭut-agi? Anwa? Yani, on imagine. Anwa? Anwa s-d-yawin ddwa? Anwa s-d-yawin, yani, ضروريات الحياة, yani, lumuṛ i teḥwaǧ? Anwa tt-yawin ar ṭṭbib? Anwa, yani, ma mačči d argaz-is, baba-s asmi tt-yefka, tuɣal ddaw leɛnaya n urgaz-is. Ilaq ad ixdem lwajeb-ines urgaz. Idan, ma yella baba-s ikkes-as akk idrimen-is i urgaz-agi, mbeɛd ad tuɣal tessutur. Ad tuɣal, yani, lehna-nni truḥ. Yekkis ara, yettak-iten s lebɣi-s. Yettak-iten s lebɣi-s, n ṣṣeḥ, walakin nekk bɣiɣ ad d-sfehmeɣ belli wagi lḥeqq n tmeṭṭut ur ilaq ad iruḥ tani. Azref n tmeṭṭut ur ilaq ad iruḥ. Ad txedmeḍ liḥsan i lwaldin, ad sen-tefkeḍ n ṣṣeḥ, yelha, ur ten-tettaǧǧaḍ ara, ad sen-d-teqḍuḍ, kada, mi mačči alamma tḍurreḍ lǧiha nniḍen. U Nnabi صلى الله عليه وسلم, semḥ-iyi kan awal, uqbel ad ttuɣ, illa yeqqar deg yiwen lḥadit, umi qqaren lɛulama قاعدة فقهية: لا ضرر ولا ضرار. Acu lmeɛna-s لا ضرر ولا ضرار؟ Nnabi صلى الله عليه وسلم yeqqar, ur ṭṭur iman-ik, ur ṭṭur i wayeḍ. Ur ilaq ad tḍurreḍ iman-ik, ur ilaq ad tḍurreḍ wayeḍ. Tura ma yella yefka kter n wayen ilaqen, atan iḍurr tameṭṭut-is. Yebɣa ur yettawi ara ddeɛwa n imawlan, yiwi ddeɛwa n tmeṭṭut. Ad yili di tlemmast. Daymen tagi d lwaṣiya d-nettak nekkni, ad tiliḍ di tlemmast gar lwaldin akked tameṭṭut-ik, yani, ur ilaq ara ad tferṭeḍ, ur ilaq ad tmileḍ ɣer wagi neɣ ɣer wagi, u ad sen-tesfehmeḍ i lwaldin. Yella umi qqaren lḥiwar, ha? Rebbi yeǧǧa-d awal, awal, amek i qqaren i t-iferrun d awal, yani ad ihder akkagi cwiya akked baba-s, ad ihder cwiya akked tmeṭṭut-is, tameṭṭut-is tani ad teḍleb ayen yellan d lwajeb, ayen yellan d ḍaruri, bɣa ad d-iniɣ, mačči umi qqaren lkamaliyat, yani un peu plus, u netta ad iwali amek ad yili di tlemmast, ad yawi lmizan. Ma d iseqsiyen i d-iqqimen a ccix, ad nuɣal ɣur-sen deg uḥric wis sin n tedwilt, ncallah, tacerɛit.